Ora viva pessoal, ora viva, boas horas. Nhos ser benvindu na nha kanal, nha nomi é Anilton Levy. Pa bo ki inda ka inscrito, da expediente. Artista Hélio Batalha konfirma ma el sa ta bai pa Stadus Unidus di Amérika faze show. Izatamenti 2 anu dipôs di ser baradu na frontera di Stadus Unidus pamodi es artista tinha badu ku vistu di turista u ki ka ta permiti-l bai faze show i es konsigi sabe ma es sa ta ba fazeba show, nton es ka dexa-l pasa frontera. Má des viaji po ki sa ta parse es sta tudu legal i e tene perspetiva di sta na Stadus Unidus pa grandi show el ku Elly de Almeida. Odja kuzê ki e fla na vídiu. Un grandi obrigadu tanbe pa tudu nhos ki 2 anu tanbe kantu kontise kel sena na Merka manda kel bon enerjia ba manda kel bons sentimentus ok N xinti mesmu for real tudu kel sentimentu ki nhos manda di korason mesmu N fika agradesidu pa des viaji li informasons ki N ten di pasa nhos é ki dja N ka ta ten prublema mas ku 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 frontera. Pode fla pa kel motivu ki N baba, ok? Es viaji li N sta ta bai ku un vistu mésmu di trabadju, ok? Un vistu di trabadju, é ka un vistu di féria, ku un vistu di ke, é un vistu di trabadju. Nton, enbaxada dja sabe, frontera dja sabe, stadu merkanu dja sabe ma N sta bai faze show, ma N sta ba trabadja. Nton, kel-li É di agradese tudu maltas ki stive involvidu nisu, maltas di tantu di nha produtora Harmonia, tantu di maltas ki sta ta promotoris ladu la ki sta ta trabadja, ki trabadja mesmu pa isu kontise. Nton, N ka sta ta bai ku vistu di féria, N ka sta ta bai ku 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 algu tipu mariadu, ma N sta ta bai mesmu ku un vistu di trabadju. Nton, nhos pode sta diskansadu di di onti pa oji. N resebe munti mensaji ta fla, Hélio, kuidadu ku poi kuza na Facebook, kuidadu ku ke antis di bu sta la. Mano, si N sta la ou si N ka sta la é só Deus ki ta sabe, você entende? Mas, tipo, dja kel-la dja ka é un enbisilhu más, é ka un kuza ki ta ben pô-m ka ta divulga un data ki nu tene markadu na Mérka. Nton, N ta fla nhos, N ta garanti nhos ma vistu ki nu sta podu é vistu di trabadju, vistu di artista. Nton, nu sta ba Mérka ku tudu legal, tudu trankuilu, tudu transparenti, tudu na boa, tudu firmeza, ok? Más un bês, un grandi obrigadu a tudu nhos ki stive involvidu, tantu di nha produtora, tantu di promotoris ladu di la, pa tudu kuza kóre dretu. N fika txeu kontenti ku kel pasu la. É bué inportanti pa jovens artista, prinsipalmenti ki ta ben di segimentu moda nu ta ben, es é bué izijenti ku nos, má es konsigi da-nu kel vistu la i nu sta ba Mérka ku vistu di artista. Bless. Obrigadu Dios pa kila. Uh, minis, informason di show. Show é na julho. Nhos marka kel data li. Tudu nhos ki sta na Merka, ki sta na live gosi li. E nhos obi kel data li e nhos pasa pa kes algen ki ka sta na live, ok? Show na Merka é dia 20 di julho. 20 di julho na Providence. Show é mi ku Hélio de Almeida ki sta ba faze show. É um show live, é um show ku banda. É um banda ki sta bai ku nos di Cabo Verde, ok? Um, um show mesmo, nu sta ba faze o, o, o máximo, ok? Nu sta ba faze um grande show, nu sta ba faze um kuza bonito, um kuza di kualidade, você entende? Um show ku banda, tudo kel, tudo kel ki nhos merece, tudo nhos ki sta na América ki ten, ki manda kel mensagem, ki manda kel energia, nhos merece sena di kualidade. Nton, nu sta ba faze um show ku banda totalmenti e, e forti ku, ku mi ku Hélio de Almeida. Nu ta garanti nhos ma nu ta ba ten un, ma nu ta ba ten un noti spesial mesmu. Ma nu ta leba nhos un poku di Cabo Verde pa kada un di nhos ki sta na, ki sta na txon di Merka, ok? Ki nhos ki tene sodadi, nhos ki di algun forma dja dura ka ben Cabo Verde. Kel dia si nhos ba show, nhos ta xinti Cabo Verde mesmu mas pertu di nhos, pamodi nu ta leba a, non só múzika, non só melodias, non só ke, ma nu ta leba nhos Padás di Cabo Verde na kada palavra ki nu ta di nos boka, ok? Bless, bless. Más informason, show é na uh, Strand Theater, Teatro Strand di Providence. Batalha nes vídeo també ta revela ma u ki kontise ku el na Stadus Unidus faze-l faze un di kes maiores múzika di sel. Nada é ka inpusível pa ómis di bon korason. Obi nhas orason, ó ki petu para bati, ó ki mundu para xinti, ó ki sonhus para izisti. Bom pessoal, por agora é tudo. Bo ki é fã di Hélio Batalha, dexa gosto nes vídeo. També si bo é fã di Hélio de Almeida, dexa la na comentário, ok? Partilha ku bus amigos e one love!